kirkjuleg tónlistanámskeið fyrir lítil börn og foreldra þeirra. Það er að segja börn á aldrinum 0 til 1 árs. Og þetta er svona byggir á tónlistar uppeldisfræði eða sem að segja fyrir þennan aldurshóp. En tengist kirkjunni að því leiti að við notum tónlist kirkjunnar, notum sálma og svona, já, tónlist kirkjunnar. Já. Og námskeiðin eru haldin alltaf inn í kirkjurýminu og þetta eru svona 6-7 skipti og síðan höfum við alltaf enda á messu, svona krýla messu, þar sem að fjöldraði mæta síðan með börni sín og svona sína afraksturinn í svona sérstakri messu fyrir þau. Og þannig eru foreldrar og börn að syngja saman, eða kannski aðalega foreldrarnir, eða hvernig kemur þetta út með að láta þessi litlu krýli syngja? Sko, þau syngja núna ekki nefða svona kannski bara með sínu nefi, en það er nú alveg foreldrarnir sem er að syngja og þetta er kannski raunverulega námskeið í því að svona kenna foreldrum að syngja fyrir börni sín. Og þetta er svona, má segja kannski meira upplifun fyrir börnin. Já. Við erum mikið að hreyfa okkur og við notum svona bæði hreyfinguna og svona alls konar litla hluti til að svona koma þessu til skila eða fá athygluna, sem að segja og svona gera þetta aðeins verið svona jákvæðri upplifun. Það er svona það sem gengur út, að bæði þetta sé jákvæð upplifun fyrir börnin, foreldrana koma inn í kirkjuna og syngja, heyra tónlistina. Já. Það er svona þetta sem er hugmyndin með þessu. Þið voruð að gera þetta í fyrsta skipti í vetur eða hvað? Gerum þetta í fyrsta skipti í veturinn þar áður, raunar, það var fyrsta námskeið þá. En síðan fórum við bara aftur á fullt með þetta núna í vetur og vorum með 2 námskeið. Já. Síðan hafa verið námskeið líka í Hátegskirkju og við höfum verið 2 í þessu, ég og Dylja Sigursveinsdóttir. Og síðan hefur Dylja Sigursveinsdóttir farið niður í Hátegskirkju og verið með námskeið þar. Ásamt Berglindi kór stjóranum þar, held ég hann heiti. Og hefur fólk komið oftar en einu sinni eða er eitthvað sem fólk gerir bara einu sinni eða hvernig hefur það virkað? Verður til einhver hópur í kringum þetta sem vill koma aftur og aftur og syngja meira eða? Já, við byggum upp á framhaldsnámskeið núna í vor sem var fyrir hópin sem hafði verið hérna þar á undan og þá voru börnin orðið sem sagt 1-2 ára. Það gekk ágætlega og fólk sýnur svo mikinn áhuga, langar að halda áfram. Mm-hmm. Þetta er mjög gefandi. Hins vegar verður nú kannski að segjast að það er svona auðveldast að ná til fólks með börn á aldri 0 til 1 árs af því að fólk er í fæðingarorlofi og það svona sækir kannski meira í eitthvað svona. En það er mjög mikill áhugi fyrir þessu og börnunum finnst þetta alveg mjög skemmtilegt. Já. Þau alveg njóta sín til fulls og foreldrarnir líka. Það finnst þetta öllum bara mjög gaman. Thank you.